Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. E siguiente ora di programa nos ta sigui ku e tema Al Caso ku kual ta elekshon. E programa di siman pasá nos tabata tin un eks sindikalista komo tambe e presidente di e Fundashon Bon Gobernashon pa Aruba. Tabata un programa hopi interesante. I kedando den e mesun tema nos ke keda sondia tambe personahenan den nos komunidat di e forma pa nos por haña nan ángulo i nan komentario i nan opinion pa loke tabata elekshon i loke ta e situashon ku Aruba tin ku bai atendé den e futuro serkano. Pues di forma aki nos ta bai duna un inisio i pa mi un biaha mas ta un plaser pa tin ku nos un kolaborador, dos kolaborador kontinuo ku nos den programa. Ku nos tin Dòkter Andres Leo Maduro, periodista, awe ta periodista, sosiólogo tambe, i tambe Sabino Boekhoudt, eks sindikalista i penshonado. Danki pa aseptá e invitashon. Nos ta bai kumsa mesora ku bo, Leo. Bo impreshon di elekshon. Kisas bo ta sinti ku e votonan a bai manera bo a spera ku nan a bai òf bo ta mira ku sierto kambionan a impreshoná bo? Bueno, mi ta kere ku komo un luna promé ku elekshon ainda mi tabatin duda kon e kos ta bai ta entre e dos partidonan grandi. Mi tabata sinti kaba ku tin un sierto presensia fuerte di e partidonan chikito nobo, pero kon e dos grandinan ta keda versus otro. Anto mi ta kere den ultimo simannan tambe henter e maniobranan ku a tuma lugá alrededor di e politiko preso a duna un efekto hopi negativo pa partido avp. Anto I pa nos elekshon en general tambe, no? Si. I esei a duna e resultado ku el a duna. Di otro banda mi ta kere ku e partido mep komo un dje poko ehemplonan ku bo por bisa ku a sobreviví un krisis mundial, un krisis ku a dal nos pais masha duru mes, bastante bon. Nan a tambe pèrdè voto, pero ménos i ademas hopi dje votonan ku tabata anteriormente serka e diferente kandidatonan a bai pa e lider. Entonces un reconocimiento kla ku e lider en todo kaso tabata karga apresio grandi di den pueblo. I esei ta algu ku nos tabata sa di antemano ku esei ta bai pasa. I ku awor aki ta duna un bon perspektiva tambe pa un gobièrnu nobo, aunke tal bes lo tin hende ku lo a preferá ku tin un koalishon riba mesa un poko mas amplio, pero di otro banda nos no mester lubidá ku nos ta saliendo di un periodo di krisis unda tambe un gobièrnu mínimo a sobreviví i a tuma e medidanan ku mester a tuma pa nos yega na unda nos ta awor aki. Korekto. Bèbè, bo opinion, bo óptika? Bueno, ami, pa bisa bèrdat, Rafael, mi a spera ku tòg manera ku Leo bisa ku lokual ku partido avp tabata tin un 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 miembro di di partido den prison i mirando e promé elekshon kaba su minister a wòrdu será, ami tòg a ferwagt ku Aruba lo vota un hopi ménos pa nan. Ami por ta mi ta bis'é den un síntoma masha fásil. Si e partido aki tabata na Hulanda, mi ta kere el a haya sero asiento, pero si ta na Venezuela a haya tur 21. Pero mi ta kere pasobra ku nos mester mas, ami ta kere nos mester eduká. Nos por pone tambe, si e tabata na Kòrsou por ta el a gana masivamente. El a gana, eksakto, pasobra último na Kòrsou e partido ku a hasi korupshon grandi na Kòrsou ta esun ku a sali mayoritario, ku awe ta goberná. Ami segun mi ku nos tin problema grandi den nos medionan, nos manera ku nos ta eduká nos pueblo pa vota. Pero mi tin di bisa bèrdat ku Ku lokual ku partido mep a hasi, manera Leo bisa, mirando e sla duro mundialmente di e pandemia, tòg a sa di hopi hende a sa di apresiá e trabou ku el a hasi, pasobra nos no gaña otro, na Hulanda ku tur e deskundigen Awe nan ta den problema atrobe ke mesun pandemia. Ke men ku kon bai bin e manera ku tantu Minister President i Minister di Salubridat a hasi e trabou huntu ku nan tim a hasi e trabou di kontrolá esei ku awe nos ta tende. Kon e e e ekonomia a kumsa drive, el a koi su drive. Anto esei ora tòg bo ta bisa ku kon bai bin ta tin e e anhelo pa e pueblo tòg a a el a duna e prome minister e honor di a haya e 7500 voto. Pero mi ta kere si ku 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 ami ta kere den ful elekshon akinan prensa a hunga un ròl hopi negativo. Pa mi, ku ku ainda bo ta bisa ku e resultado, mi ta bisa ku partido, mi ta kontentu tòg ku partido chikitu i mi ta ku otro banda kontentu ku niun partido a koi un mayoria apsoluto, pasobra mi ta kere ku nos mester kuminsá siña traha Den union. Den union, un koalishon. Pero maske lokual ku e kampaña ku hopi otro radio emisora kore ku ya e partidonan tradishonal Mi no ta di akuerdo ku nele pa motibu ku si nos wak Venezuela Rafael ta tin e partido tradishonal ku ta AD i Copei a drive e pais e hopi aña a pura pena nan a kaba ku partidonan tradishonal nos ta mira kiko nos tin pasá ei i nos a wak Merka kuantu aña a drai dos partido tradishonal ami ta bisa si mayan no tin partido tradishonal na Merka Tin hopi chèns ke ta bira mes ku Venezuela. Korekto. Oh, si ora nos djis pa mishi ku Merka, nos ta wak ku e politika merikano ta ta hopi dekadente si, pasobra e for di gobièrnunan di elokuensia i di liderato, mas bien bo ta mira un e formanan di goberná ku ku a bai atras praktikamente i e mentalidat di e hendenan ku aki tambe a hasi su mes pues presente. Biniendo na nos elekshon, Nos ta mira ku no tabata tin tempu pa kampañá ampliamente. Bo ta kere, Leo, ku kisas esei a hunga un ròl ku kisas Partido Bèrdè no a haña mas voto, meskos pa mep, i kisas e partido nobonan chikitu ta esunnan ku a benefisiá mas di e situashon di voto? Kon bo ta wak esei? Laga nos pone asina, e campaña tabata cortico. E pali luz nan voto e biaha no, mi ke pero si e tabata mas, es un diferencia. Si, pero si e tabata mas largo, nos lo no a haya miho informacion. Laga nos pone asina ki como prensa tambe como periodista mi ta hopi insatisfecho cu e manera sobrio cu e mayoria di partidonan a duna informacion. Ta parse ku tur hende ora nan ta mira henter e pantayanan dilanti di e akuerdo ku Hulanda, ku ta mara nos na un sinnumero di kos ku nan tur a lesa, pero ku nan no ke kompartí ku e poblashon, nan no ke kompartí ku e públiko. Nan ta keda keto, anto tur hende ta papia den palabranan general. Si nos ta bai drecha esaki i nos ta bai drecha esaya, etcetera. Awor, por ta pa un hende ku semper a vota pa bo esei ta sufisiente pa e bisa, aha, mi ta mi ta bolbe vota p'e, pasobra el a bolbe bisa mesun kos ku kuatro aña pasá. Pero pa hopi hende kos no ta sufisiente mas. Anto mi ta kere ku nos mester bai hopi mas ainda den direkshon ku e partidonan no ta skonde nan programa, nan ta skonde loke nan ta bai hasi. Nan ta bisa di antemano esaki ta loke nos ta propone pa hasi. Pasobra nos tin hopi tema ku ta definí kaba pa e akuerdo ku Hulanda, ku awor aki naturalmente ta riba mesa tambe di negosiashon entre e dos partidonan ku ta bai forma gobièrnu, ku punto pa punto tur ta bin dilanti i nan mester bai yega na un akuerdo kon nan ta bai ehekutá. Pero loke nan ta bai ehekutá ta mará kaba na e akuerdo ku Hulanda, ya. E ta e ta e ta ban bisa e ta pone e flur i e plafon pa loke bo por hasi riba e sierto tema. Anto nos ta spera mas claridad di partidonan, pero nan no hacié. Y tin partido cu a duna mas djesey a logra, Accion 21, Raiz tambe. Pero den todo, en todo caso, si no a papia prome cu eleccion, Awor aki, pa den e próksimo lunanan, tur e kosnan aki ta keda definí di tur manera, pasobra e trabou grandi ku tin nos dilanti awor aki, ban bisa djawo pa sèptèmber, ta ku mester akordá e detayenan ku Hulanda i kuminsá ehekutá tur e kosnan aki. Anto e ora, p'esei en bèrdat tabata bon pa bo tin un gobièrnu ku tin un mandato firme. E problemanan grandi No a pasa, e problema grandinan ta bin awor. E rabia grandi di hopi hende ku no ta bai komprende pakiko sierto medidanan ta, e rabia ei ta bin awor ainda. Anto e ta exigí di e gobierno nobo hopi splicacion y informacion corecto pa pasobra loke ta bin pa nos ta di un banda un economia cu ta mehorando y exigencia enorme pa nos drecha e situacion di gobierno, es decir nos pais en totalidad. Nos tin un recuperacion, nos tin un desempleo grandi ainda, no laga nos gaña nos mes. E economia no ta bek unda e tabata y nos tin un reparacion enorme pa haci den e aparato gubernamental unda cu e servicio no a drecha. E ta mes pesimo cu e tabata den e ultimo binti, trinta aña. Anto tur e trabou ey nos mester haci ainda pasobra ke ta bay ta asina cu esun cu tin influencia o tin amigo den gobierno ta esco na regla, pero e publico en general ta esun cu keto bay ta pagando pa e aparato publico ainda y no ta haya e servicio cu e mester haya. Un dje problemanan grandi cu nos tin awor aki por ehempel cu den e aña di pandemia a para tur tramite practicamente di permiso di stranhero. Esei ta mustra masha bunita pasobra bo mester duna e rubiano, e trahadó lokal preferensia. Pero esei no ke men ku bo por bai sinta trankil anto no hasi nada. Esei ta un realmente un un urgensia pa bo traha ku mas velosidat. Pasobra ki ta pasa ta bo ta haya ku yen di empresa awor aki ta manera nan ta bisa na spañó entre la espada y la pared. Nan no ta haya e rubiano pa traha, pero nan no por sigui empleá e stranhero tampoko. No, i tin sierto kuponan, Leo, ku definitivamente no ta bai bin den manonan arubiano, pasobra arubiano no ke hasié, sensiyamente. Pero nos ta bai, nos ta bai, Sabino, e elekshon, un kampaña kòrtiku, un kampaña kòrtiku, kiko ta bo punto ku bo ta mira el a influensiá den e elekshon? Nan no a haña e te sèptèmber pa por a kampañá na drechi, sticker, bandera, promesanan, bishita. Bo ta ki efekto bo ta kere esei tabatin? Bo sa tin biaha nos tin di komprondé strategia tambe ta un kos hopi hopi esensial. Te asta e por duna bo di pensa pa hala e elekshon mas trempan por ta un strategia tambe. Ku e otronan tin Menos material, menos tempo pa prepara cu tur eseinan. Ke men cu si bo wak bon un Marisol mes no por a landa un partida, el a core tuma un partida over pa e por a a campaña cu nele. Esei mi ta ripara ke ta ta un segun mi pa nos el a cumini nos tog Pero locual a trobe, manera cu Leo ta bisa, cu locual ta soho, anto bo ta bo a wak e debatenan, anto mi a verwagt di e hendenan cu ta bin cu e debate tin e ful e soho ey bon studia cu ta haci pregunta riba e soho, locual cu ta e medidanan cu mester worde tuma na e pais kinan. Y mi no a mira esey, ke men cu bo ta manera cu ley ta bisa mester mas transparencia y awor aki nan e dolor ta bini pasobra awor aki nan e medidanan mester bini y awor aki nan mester bin tene cuenta cu e empleado publiconan cu ta di mas, nos no gaña otro, Nan ta di mas. Ami ta bisa semper, y por ta cu como ex lider sindical e ta sona poco mahos, pero si nos mester coy un hotel mane Ritz Carlton, no? Ta un tanto trahador tin pa por por duna bon servicio. Ama ferwagt cu e mesun tanto di mas cu nos tin empleado publico cu por duna mehor servicio. Pero esey no ta e caso. Kimen cu si nos ripara cu nos y mi ta mi ta Atrobe mi ta mi ta question sindicato tambe, sindicato ta pidi mas placa, pero mi no ta scucha niun di e sindicalistanan ey ta ta tribi di pidi e empleadonan, nan miembro ban traha, ban yuda e lugar aki bai pailanti, ban yuda, pasobra Carbon como dirigente sindical no, bo ta un educador tambe y abo ta suppose educa bo miembronan cu nos un por keda cobra por nada. Anto, tanten ku abo komo dirigente sindikal no ta habri nan wowo p'esei, ken ta bai hasi el? Anos a purba mooi mi temporada, anto nos a buska moli hasi hopi na seita, pasobra nos sa ku ta di kliente bo ta bai survive, otherwise no. Kimen ku mi no a mira el, pero mi ta mira si ku e medidanan awor aki manera ku Leo ta bisa, Ku nan bini ku nos mester hala faha mara pero e mester wòrdu bon spliká pa e político, pa e gobernantenan. I akinan nos mester haya dirigentenan sindikal komprondé e mensahe pa e por ripitié pa su miembronan. No solamente buska plaka, pasobra Rafael, nos mirando algo na bista i bo sa mihó komo negoshante, no, ku tur kos ta birando karo. I awor akinan, manera kos ta birando karo, no tin espasio pa indexering. Mi no sa si ta bai tin tampoko. Ki men ku kos ta birando karo, tende e panderonan mes ta hisando preis di pan òf a his'é kaba i gasolin ta subiendo. Ki men Bon, ta bai bin un oumento kompleto, pero bo sa djis pa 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 no pèrdè e e komentario ku bo ta hasiendo. Por ehèmpel, e pandemia a empeorá servisio públiko. E tabata malo kaba, awor el a empeor'é. Un ehèmpel chikitu. Persona ta kore rònt ku su rijbewijs di Hulanda. Dos luna kaba kaduká i dos luna koriendo pa por haña sea un afsprak, sea nan kontestá su email, sea nan kontest'é na telefon. Te dia polis a par'é. Polis a par'é di mi tin un abo un but pasobra bo tin dos luna ku bo rijbewijs a kaduká kaba. Ta bon e mucha hòmber den su telefon el a mustr'é tur e emailnan kon e ta purba haña kontakto i ni pariba ni pabou. El a bira puntra e polis, bo ta kere bo tin un niun kontakto ei den bo por yuda mi? Anto e ta mustra en bèrdat kon e mentalidat ku nos tin kon e ta funshoná. Ken bo konosé den backdoor ku nan por na bo yuda. So nos ta bai den nos break komersial i den e siguiente parti nos ta bai sigui trata e tema interesante. Pa loke ta e lunanan nos dilanti, nos ta bai ta comentando tambe ariba loke ta loke Leo a trece padilanti di un gobierno cu un base mas amplio. Esey sigur mi ta kere tur hende lo a prefera, pero no tabata e caso. Nos ta trata esey mas ora nos ta bai. Si bo auto ta hala na banda of bo ta ripara ku e tairanan ta gastando desigual, esaki por ta un indikashon ku e auto ta fuera di alignment. Wheel alignment ta 60% eksperensia i 40% equipment. Pasa serka nos na JR Auto Center kaminda nos tin nos ekspertonan di mas di 30 aña di eksperensia ku lo trese bo auto bèk na su estado original di fábrika. Esaki lo yuda bo spar gasolin i bo tairanan lo dura bo mas largu. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y a la vez lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evalua bo steering y suspension y haci e ahustenan necesario pa trecele bek na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan cu mas di binti aña di experiencia ta aki na JR Auto Center. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia. I ademas, JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante di loke tabata nos eleccion. Y durante pausa, conversando kinan cu mi dos invitadonan, ta bin sali afo cu e partido MFK na Corsou ta ta liderando como partido cu cuatro restzetel. Y nos pensamento, tanto na Corsou como akinan, ta cu bo ke duna mas participacion pa otro partidonan no tradicional por yega na e oportunidad pa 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 por goberna. Nos sa cu Boneiru, por ehempel, eleccionnan cu ta tuma pa gemeente di Boneiru, e e partidonan, segun nan tamaño e cantidad di votonan, Nan nan tin un kantidat di voto ku si nan yega na e pro rata di e kantidat ei, no nesesariamente bo mester yega na e total di votonan pa bo haña un asiento. Esei ta e manera kon Hulanda pues ta duna mas partisipashon na mas polítikonan. No sa kon leu e pensamentu ta pa nos apliká esei aki na Aruba. Pero nos tin por ehèmpel tambe, i esei mi ke bai puntra, por ehèmpel bo tin un kandidato den partido avp, tin vários, hopi bon, Herlin Cruz, tremendo kandidato pa partido berde. Bo tin tambe Robert Candelaria, number shete riba lista, pero awor aki ta parse ku Candelaria mes no ta bai parlamento, pasobra praktikamente E kandidato na kia supuestamente tin ku bai drenta den parlamento, lagando e afó. Kon esei realmente ta bai hunga un ròl? Mi sa komo ta wak, Leo, i si bo ke komentá ainda riba elekshon, sinti liber. No, mi ta kere ku primeramente e resultado mes, nos tin komo un tersera parti di e votonan awor ki ta bai na partido chikitu i bo no ta mira Shete asiento, loke ta un tersera parti den e parlamento, bo no ta mira e bek den man di partido chikito, e ta menos. Anto esei ta e sistema, bo mester yega na un asiento pa bo por haya un mas. Anto esei no ta bay cambia pa e simpel motibo cu nos tin dos tersera parti di e parlamento ta domina pa e partidonan grandi y hamas y nunca nan ta bay cambia ley cu ta bay contra nan propio interes. Entonces ami realisticamente mi no mira esey como un opcion y nos ta keda, mi ta kere cu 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 e mesun ley. Otro punto cu tabatin tambe un discusion di basta aña ta e e caso cu por ta tin un hende riba un lista cu ta ta haya menos voto, anto tin un mas abao riba e lista cu ta haya hopi mas voto, pero esun cu poco voto ey ta esun cu ta ser invita pa Ta e próksimo pa drenta, si tin algun ku ta renunsiá òf ta bira ministro, por ehèmpel. I nan a firma un akuerdo, no? Korekto. Ya, anto nan a firma un akuerdo. Anto ta bin resultá awor aki ku lei ta lei i akuerdo interno no tin ningun valides, pasobra bo ni bai hues kuné, pasobra nos tin un arèst di di nos Tribunal Superior na Hulanda kaba. Ku ta bisa ku e no mester tuma na kuenta e tipo di akuerdonan interno aki. Ke men si e kandidato tabata number seis òf number sinku, number dos mester sede pa number tres, number tres mester sede pa number kuater, pa finalmente yega na number sinku. Awor, bo tin un sorte di gentleman's agreement. Si. Anto e ta un gentleman's agreement pasobra e ta un gentleman's agreement. Pasobra bo ta, bo no ta mará legalmente na kumpli, Pero, probablemente bo carera den e partido e caba, pasobra ora bo nenga di cede bo lugar pa e siguiente haye. Pero legalmente bo tin tur derecho pa bisa no, ami no ta nenga e invitacion di Conseho Electoral pa ami ta e siguiente candidato, mi ta acepta y mi ta bay. Claro. Anto, e, Tin hopi den wega tambe, no? Al fin y al cabo. Pero, pero, pero den, den partido por tambe ta tin un gentleman agreement asina y nan a cumpli con ele. Nan a cumpli con ele cu e siguiente a bira. Pero ya, nan por a cumpli con ele por solo hecho cu nan a forma gobierno. Ante e ora nan por a duna e otro un otro posicion cu e ora esun cu a haya mas cu supuesta tawata na turno a hayele. Pero. I esei ta esei ta juist problema. Pero na Hulanda tampoco nan nan no tin nele. Ke a manera ku Leo ta bisa mi no ta mira nan bai kambi'ele, pero ami ta haña si ku kisiera nan por a kambi'e den un sistema meskos ku por ehèmpel, ora bon nos wak un Benny Sivenger, nan ta bisa el a saka su mes, pero ora bo saka bo mes ta ora bo haya mitad di asiento plus uno. E ora bo a saka bo mes. Ke men ami ta kere den un partido chikitu tambe mester por bin na remarka, no, si e koi e por a saka mitad, no, plus uno e ta bin na remarka di un asiento. Pedi dos e por haya nunka mas pasobra esei el a hay'el te goed manera a bisa. Pero ami no ta mir'el, ami di e doló, e doló ta ku ora bo ta haya hopi partido I bo wak bon, Rafael, te mesun partido grandi nei ta manda nan bai firma lista. Pasobra awe tin mayoria di e partido chikito nei nan no a kohe ni e kantidat di voto ku lokual ku nan haya na firma. Kon awo bo ta bisa ki seriedat tin ke bo ta mira e mesun partido chikito ban firma pasobra nan tambe ta pensa riba e restzetel ku ta bai bin pa nan. Anto di e forma ei, pero ami ta kere si ku Ku e mester wòrdu kambiá. Wak, na Kòrsou ta tin nuebe rezetel, no? Inkreibel, no? E inkreibel. Nuebe rezetel, lokual ku MFK haya kuatro, Partido Nashonal a haya dos, man a haya uno i par a haya dos. Ke men ku si bo wak manera ku kasi e ta mitá di e binti di e kantidat di asientonan ku pa bo por a kos. Ke men Ya, bo ta wak awor aki tin un gobierno na Kòrsou, pero di seis rezetel. Ke men, anto nos, no, no, mi ta kere kosnan tòg di un forma òf otro mester wòrdu kambiá. Pero no ta e ekspreshon di e voto di e pueblo sí, no? No. Praktikamente e ta un fórmula ku ta benefisiá e partidonan tradishonal. I e lo keda benefisiá nan. P'esei, p'esei, Rafael, ami ta kere ku, esei ta mi, mi prinsipio, ami ta vota pa un partido ku mi ta sigur ku ta sa konsiento. Ku por lo menos Pasobra ami kier pa ami disidí na unda mi, mi voto ta bai, no lei disidí na unda, na e ta bai otro kaminda. Esei ta mi prinsipio. Pero asina, asina bo wak bon ku e, e kantidat, kòrda bon na Kòrsou ta tin diesinku partido. Akinan nos ta tin 12 i tòg no ta tin dje tantu reseta lei ku ami mes a premirá. Pasobra ku e kantidat ku ta tin einan, wak, si por ehèmpel nos a haya Rais haya unu i bo ta wak Mas tambe haya unu, no? Ke men bo wak tòg ku el a wòrdu partí den partidonan chikitu tambe, pero na Kòrsou esei no tabata e kaso. Pero nos ta, e situacion cu nos tabatin no ta unico si. Den sentido 12, pero den den gozamento di aña 2000 tambe nos tabatin 11 partido den eleccion unda cu tambe ta finalmente ta cuatro ta cinco a bay parlamento. Dus awor aki bo a misa e composicion cu nos tin den parlamento awor aki no ta no ta no ta no ta nada nobo. Y loke ta haci e diferencia, y esey ta conta tambe pa tur e gobiernonan di coalicion cu nos ta tin tin awor aki, loke ta haci e diferencia semper ta e seriedad di esnan cu ta envolvi den e intento ey di goberna bon. Nos tabatin un gobierno di coalicion cu hopi problema. No tanto den e partido grandi mes cu ta ta carga e gobierno, pero den e chikitonan si. Anto ta di spera cu esey no ta bay ripiti. Pasobra, ya, manera nos a bisa anteriormente caba loke nos tin nos dilanti awor aki si ta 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 mas serio ainda. Pasobra aña pasa nos a sobrevivi den un ambiente di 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 crisis cu bo ta bisa bo sa no mi tin critica pero laga mi wantete aki pasobra nos mester atende e asuntonan aki di un manera bon anto esey tin absoluto prioridad pero awor aki cu e e crisis ta ta mengua anto awor aki nos mester bay ataca conhuntamente e consecuencianan di e crisis. Anto aki e diferencianan di opinion ta cuminsa varia atrobe y cu nos ta bay haya hopi mas critica, hopi mas. Bo sa Leo, kedando kedando den ainda di con e votonan a wordo reparti, biniendo por ehempel na un di e politico di gran elocuencia, di gran elocuencia manera Doctor Andres Marisol Lopez Tromp, pa pa hopi a kere cu kisas tabata final di su carera politico. Tin komentaristanan ta bisa ku el a hunga e karta di víktima i ku el a resultá hopi bon. Otro komentario ta bisa realmente e kampaña ku a ser hibá pa señora Lopez tabata unu hopi oportunístiko pa loke e sistema di media ta ofresé awor aki. El a bai hopi asertá i a yega na un kantidat di votadornan ku di di e otro maneranan tradishonal no a yega na nan. Pero un kos si ta interesante, e e postura ku ku Marisol Lopez Tromp a tuma durante ku e tabata den e e den gobièrnu tabata unu di denunsia i i i di kier trese i hala stret hopi kos. Mi ta kere e elekshon aki tabata trata di un voto anti-korupshon i el a kapta, el a kapta grandemente e e ekspektativa di e votonan ei. Abo ta wak asina, Bert? Sí, ami ta wak totalmente asina pa motibu ku e e nos problema grandi ku aki tin na Aruba ta korupshon i manera ku Leo mes a bisa ku mirando awor aki ta bai tin un koalishon di dos partido chikito e ta aparentá tòg un partido chikito hopi serio, hopi dinámiko, pero si bo wak kon e partido grandi di gobièrnu anterior a goberná ku un partido por ku kòrda bon no lubidá su lider mes ta sospechoso. Ke men i no awor kaba, pa añas kaba ku a bai korte ku tur esei. Ke men ora ku bo ta bai goberná ku tipo hende asina ku mi ta kere ta hopi difísil pa bo por tin un bon resultado. I mi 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 ta mira tòg awor akinan ku e e e por kambia. Pero bayendo tòg lokual ku bo ta bisa di Marisol, Marisol ta papia bon. Marisol por bende, e ta blend brand su mes tremendo. I i el a kolga riba lokual ku ta korupshon, ku ta di gran eskala. Korupshon ta ta algo si nos no papia riba djele pasobra nos ta kunele. Anto einan ta kaminda ku el a hasi, pero awor aki lamentablemente e no ta forma parti di e gobièrnu i i ban spera ku esun ku bai formele tin e mesun pensamentu tambe pasobra ku tur hende ta papia. Pero si nos papia awor aki nan tòg di korupshon ku hopi hende a vota pa Marisol p'esei, anto bo ta puntra bo mes dikon tòg hopi hende a vota pa avp. Sí. Bo, e, e otro man di pregunta bo ta bisa concho si nan a vota manera cu Marisol a brand su mes riba corrupcion. Pero con ta posibel cu avp coy e di dos partido mas grandi ainda na Aruba? Por poco, por un par di voto, nan por a keda igual te hasta den asiento. Bon, bo por bisa cu bo por tin un bon tres asiento cu ta e voto latino, no? Sí. Cu, cu, cu realmente I mester duna kredito na na Mike Eman p'esei ku Mike si a kon ta bisa a kapta e votonan ei for di hopi tempu. For di tempu ku nos ta grita aki nan na Aruba ke no hay kama para tanta hende. Einan kaba bo tabata ta un komentario hopi di hopi segregashon ku praktikamente el a profitá di di esei i a gana e votonan ei. Promé ku nos bai na Akshon 21, bo tin tòg un remarka pa loke tabata e kampaña di Marisol Lopez Tromp? Sí, mi ta kere ku un gran parti di su su kampaña tabata basá en bèrdat riba, ami ta yama e papel di víktima. E tabata un víktima i e tabata un víktima di un dje páginanan mas skur di historia parlamentario di Aruba, unda ku klaramente un partido grandi den gobièrnu konsekuentemente ta skohe pa e partido y e linea politico den e partido di e lider cu a baha pa nan no ser'e como minister y ta para pafo y ta influencia henter e gobernacion. Anto bo ta scoge pa baha esun cu a bisa cu e ta bay combati corupcion. Y nos por ripara awor aki tambe cu na e momento aki cu tin problema grandi den e departamento clave den e asunto aki unda cu tin tres hende suspendi sinta na cas despues di un invasion di di Ministerio Publico den nan den nan oficina. Papiando di dip anto. Si. Anto bo ta ripara cu nos critica como medio riba gobierno tabata esaki. E gobierno tabatin completamente razon den su critica riba e corupcion enorme cu tabatin den e gobierno di avp den e ocho añanan anterior, pero cu den e ultimo cuatro aña aki no a haci absolutamente nada. pa trese mas control riba e tipo di procesonan aki pa para e corupcion. Anto e tarea ey awor aki ainda ta riba mesa di esunnan cu ta bay forma gobierno awor aki. Pasobra awor aki si mi ta kere cu un parti di e pueblo en todo caso a duna un voto di ta basta, awor aki nos kier mira accion contra e corupcion aki. Esey si pa mi ta. Pero Leo, bo ta kere toch cu, ami ta pensa toch nos openbaar ministerie Tòg pa den kuater aña di tur e denunsianan ei, no? Pasobra ku si nos si nos wak por ehèmpel kon nan a sera señor Paul Croes, mi a komprendé, mi a skucha Openbaar Ministerie bisa pa lokual ku a sali riba Facebook a pone nos bai einan. Anto ora bo bai riba bo bai riba lokual hendenan ku a entregá keho Na openbaar ministerie, ante eseinan no ta saliendo, anto tòg bo sa e ta e ta e ta duna bo sierto kaminda di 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 pensa. Apesar ku mi tin di Di bisa duda anto di den e di kaso si aki, pensa di den duda. nos sistema di hustisia. Eksakto. Pero e otro parti si mi ta haña ho esun di mas mahos tabata na momento ku partido avp a insultá Openbaar Ministerie pa ku esei. Anto mi no por imaginá mi kon pueblo no ta kai riba djele ta bisa si ku ta Evelyn a laga sera Benny Sevinger mientras ku Paul Croes a wòrdu será durante Mike Eman tabata prome minister. E ora ke men e ora si tabata bèrdat ku ta Evelyn a sera Paul a sera Benny Sevinger anto e ora nos mester duna rason ku ta Mike a sera Paul. Mientras que berdad ta cu mi ta kere cu esey ta loke publico mester sa tambe, tabatin un decision bon cla varios aña pasa na Den Haag, Hulanda, cu ta basta, ta basta cu e distribuimento di placa na Aruba y e corupcion na Aruba. Anto nos pa casualidad mi tabatin un conversacion cu e anterior procuror general Un un siman, of no un siman, un luna despues ku el a tuma su puesto na Aruba. Tabata nèt promé ku e kaso di Paul Croes a kuminsá. Anto mi sa p'esei, i tin detayenan ku mi no por konta, pero ku tabatin un klaridat kaba riba e kaso aki i di esun di Zeevinger tambe. Na e tempu ya kaba. Anto loke a pasa ta, i loke nan a bisa, i ku mi ta kere ta bèrdat tambe, e kasonan ki ta asina grandi ku ta un so bo por manehá ku e hendenan ku bo tin. E kaso di Paul Croes tabata papia di 20.000 página di tèkst. Si, korekto. Nan ta papia awor aki den e kaso di Avestruz ku e ta talbes dòbel esei. Anto pa kolmo nan tin otro ave popular ku ta bin su tras ku ta e flamingo. Ku tambe ta di mesun magnitut, anto e ora bo ta komprondé pakiko un ta pasobra e no tin un desishon polítiko den e kos aki. Esaki nan ta desishon tékniko hudisial ku nan ta bisa bo sa kiko ban hasi nos trabou bon promé pasobra nos no ta bai hues ku kosnan mitá kabá. Anto esei ta hasi ku e kosnan aki ta tarda i ademas bo sa e prosesonan normal di apelashon. Ora bo bai korte, bo ta apelá bo kaso di promé instansia, bo ta haya fásil dos aña ku bo ta kana libre ainda. Despues bo ta bai Hoge Raad, bo ta haya otro dos aña. Pero esei ta bo mes eskogensia, pasobra esei ke men ku kuatro aña bo ta liber, no? Pero bo sa ku bo kastigo di kuater, sinku, seis aña ta bin despues tòg. Ya, esei ta, nos sistema hudisial ta asina, i hopi hende no ta komprendé esei, nan ta bisa pakiko e hòmber ei ta kana rònt ainda liber, e ta kana rònt liber pasobra nos sistema hudisial ta asina, punto. Sí, e ta funshoná. Nos ta bai den nos break, nos ta bai den nos break komersial, en bèrdat e kombersashon birando bon. Último parti nos ta bai ta komentando ariba Akshon 21. Hopi a mira un kandidato i un partido ku kier, ku lo trese un kambio, esei ta asina, sí òf nò? Esei mas nos ta bèk, ta bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Tur auto ku wòrdu labá ta wòrdu seká ku microfiber towel marka Superior. Bo ta kohe doblé den kuater banda. E dos bandanan ku no tin ran, bo ta usa ele pa seka bo outo kuné. Tanten bo ta seka, alabes bo outo ta wòrdu hepolish. Awendia, pa bo hasi bo glasnan òf spilnan mas efektivo, bo tin microfiber towels marka Superior. Bo microfiber towel di Superior ta e mihó òf e ideal pa seka bo Mac wielnan i alabes ta polish e tambe. Ta laga e limpi limpi. Shine. Ay, by the way, telefon ta sushi. Ora bo da hasi un yamado, pasa bo microfiber towels. Ta laga limpi limpi pa bo. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ke mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei, nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e tayer por soportá ariba nos kareteranan. Siguiendo pues ku e tema interesante ku nos resultado di nos elekshon ta keda un partido ku tambe a haña asiento den e kaso aki Akshon 21 komo partido nobo, un hoben dinámiko, bon prepará, ma sinembargo nos ta wak ku den su salida e A ke a laga di deseá den bista di hopi. Nos ta komprondé ku kisas su number dos ariba e partido, e señora Daphne Lechuey, por a bira minister i lo tabata, aparte di por tabata parti di e grupo femenino, di e poder femenino ku ta wòrdu liderá pa señora Wever-Croes, E ta tambe unu ku a para pa e korupshon di Serlimar i tambe a haña e voto i e mandato pa por a haña e oportunidat di goberná. Esei no ta te kaso, pero biniendo na Akshon 21. Kon bo ta wak e, Leo? Akshon 21 loke nos mes ban bisa komo komo redakshon tabata apresiá ta ku e ta un dje poko partidonan ku a bin dilanti ku un programa hopi kla. Specialmente riba riba nan nan e reforma fiscal kico nan ta visualisa. E ta carga e contenido di dje ta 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 hopi detaya y ta hiba nos seguramente na un situacion hopi mas favorabel. Na Aruba mi ta kere cu Lisette Malmberg di PPA tambe a bisa cos, nos tin diesnuebe diferente soort di belasting, anto hopi di nan ta personal, es decir cu nan mester sa tur bo tatonan pa nan Pa nan sa kuantu nan mester kubrá. Anto e proseso nei ta dura pa eternidat. Ta p'esei nan ta pegá ku e kos aki. Anto nos mester bai den direkshon ya di di fiskalisá di otro manera i nan tabatin un bon nan tin un bon programa p'esei. Pa loke ta e entrada den gobierno, mi ta mira esey menos como un oportunidad pa nan, pasobra mi ta kere cu e diferencia juist entre e claridad fiscal cu Accion 21 ke duna, nos no ta mira di gobierno, nos ta mira cu 4 aña largo Minister di Finanzas y gobierno ta coriendo pa konta nos kiko realmente mester sosodé pa nos drecha nos sistema fiskal i tur e proposishonnan ku a bin di Hulanda, ku a bin di IMF, etsetera, nan ta den un silensio ensordesedor tokante esei i mi no ta komprendé pakiko. Nos ke bai, nos ke bai ki opinion di Sabino pa loke ta Akshon 21? Ba nos bin bèk riba e tema. Bueno, ami, ami, ami a spera ku, ami a kere kasi ku nan ta tambe lo bai den dos asiento, mirando manera ku e señor Mansur a profilá su mes I i manera ku Leo bisa nan tin un un programa lokual ta reforma fiskal tabata juist lokual ku Aruba mester pasobra ku nos tin e nesesidat di djele. I i awor aki nan bo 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 mes por komprondé ku ya nan a haya unu i e unu e debilitá tambe nan posishon mirando ku ku na un momento ei Daphne tambe por a okupá Un bon funshon, lo bisa bo tin dos. Mi por imaginá mi ku Raisa ora ki nan formando parti di e gobièrnu nobo, lo nan bai haya dos dos ministerio sigur, sin konta kuantu kartera. Ke men ku e ta hopi ta dependé di bo di bo tantu asiento ku bo tin. Pero mi ta mira futuro pa nan basta pa e siguiente elekshon basta grandi i lokual ku bo a touch base tambe ta PPA. Mi a lamentá ku nan no por a yega un asiento pasobra e señor e tambe tin tremendo programa, el a profilá su mes tremendo i ta un hende komersiante ku konosé kiko ta negoshi i yamer ku e no a yega. I un persona di prinsipio tambe. Nos wak henter e famia Malmberg ta trayektoria e prinsipio mi pa pa décadas dan largo. Pero viniendo ke viniendo awor na ma loke ta spera nos eh, nos gobierno, loke nan ta bai atendé den momentonan aki. Si si nos tin un balansa ku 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 bo tin dos skal, e dos mayoritario ta azv i e gasto públiko den salario, payroll di gobièrnu. Awor, di un banda di azv e ta un tema basta kompliká, ta un tema médiko, sin embargo nan ke mira un rekorte di 60 mion ku ta bira práktikamente 5 mion pa luna. I di otro banda nos ta mirando un LMA, Un LMA ku ta, den e kaso aki, ku kaduká. E ta un sistema di amparo kaduká ku mi ta kere Hulanda mes a kambi'é. Sin embargo, ora ku ta toka, i esaki ta ku tur sindikato tambe, ora ku ta toka bo benefisionan, ta manera e chiste di e marakero. E marakero tin e konhunto, esun ku ke kontratá e konhunto ta purba di haña un konhunto mas chikitu. Pero e ta trata di saka e marakero, pero e marakero no ke sali, pasobra tete marakero esun ku ta atendiendo e yamada. Anto e mes kos ta pasa kinanan. Tur hende ta welen pa bai den dialogo, pero no mishi ku no mishi ku mi entradanan, no mishi ku mi benefisionan, komo si fuera ku e pòt tin ku yega p'esei. Abo komo ta wak? Well, na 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 momento ku gobièrnu a disidí di oumentá nan salaris ku 91 por siento, Ami ku kompañero Pontiles a para na pòmp di gasolin pa buska firma pa e kos ei no sosodé. Pakiko? Anto e tempu mi ta kòrda ku señor Wolf bisa mi mi ta kore mi ta mi ta kore tras di dos koneu. No, nos tabata di e tempu di SU nos ta pensa ku si nos logra ku e gobièrnunan gobièrnu no oumentá nan salario drástikamente e ora Ambtenaarnan tampoco lo bay bay bati pa haya mas. Ke men, y despues a resulta esey tambe. Ke men cu bayendo pa locual cu abo ta bisa si si sindicato no realisa cu nos pais pa motibo di salarionan por ta barbaro of no, e LMA cu mester a wordo cambia Rafael, pa mi no no dies aña pasá, binti aña pasá. Osea LMA a wòrdu trahá tempu hulandes, ma hulandes makamba nei tabata e mayoria ámtenar na Aruba. Ta nan a trah'el e. Nan a trah'é ku e tempu ta tin buitenlandse verlof di seis luna, tur gastu, tur kos pagá. E kos ei a wòrdu kambiá, pero mi ta kere pa pa duna gobièrnu espasio pa meskos ku gobièrnu por a kambia e penshonfonds. Bo a cambi'ele y esun cu ta drenta ta cuminsa cunele, elema ta bira mescos. Elema si bo bisa tene mi ta traha e aña aki riba djele, mi ta cambi'e totalmente. Naturalmente bo tin di cambi'ele sintando na mesa cu sindicato y mi ta spera cu sindicato tin boluntad tambe cu ta mira e pais aki prome cu nan ta mira nan saco pasobra cu hopi sindicato tambe ta mescos politico nan ta mira nan saco prome cu nan mira e pais. I ami ta kere na momento si nan kambia el bisa pa aña 2020 of 2022 tur empleado públiko ku drenta servisio di gobièrnu ta kuminsá ke alma nobo, tur esunnan bieu ta keda ke alma bieu, e ta simpel, pero esunnan ku kuminsá traha nobo ta bai den un alma nobo. Anto e ora e ta duna gobièrnu tambe mas fleksibilidat pasobra nos no gaña hende. Ke men si nos a kuminsá diesinku aña pasá bèbè ya nos ta ta kla. Nos ta ta kla. No gaña nos pasobra ku aktualmente doño di trabou hopi hende ta komprendé hopi trahador ta haya ta bai den overtollige spoel te ainda tin den overtollige spoel ku nan ta kobra anto e kos ei ta bagabunderia ku nan mester a terminá masha hopi Masha tempu kaba. Anto ku Elderman nobo mi ta kere ta duna gobièrnu espasio tambe ku por kita trahador ku no ta funshoná. Anto esei awor aki nan esei no ta e kaso. Ke men si bo no ta funshoná. Esei ta elemental tòg? Si, bo no ta funshoná, kòrda bon bo ta keda traha tòg i bo ta keda kobra tòg. Anto eseinan ta kosnan ku mester para. Korekto. Pero e problema grandi to ami no ta mira tantu den e teksto di LMA. Pero den e práktika inútil di tantu gobièrnu ku nos tabatin, ku no ta implementá esei. Por ehemplo, si bo no ta evaluá tur aña bo empleadonan ariba nan prestashon, anto e ora bo no tin un base tampoko pa bisa ku nan ta operá mal òf no. Ken ken sí, ken no, Ken sí, ken no. Mi ami mes ta kòrda un kaso ku ku mi mes a hunga un papel aden komo komo superior ku mi mester a denunsiá un trahadó ku pa inkumplimentu, ku tres aña despues e persona ta para mi dilanti ku awa na wowo ku un papel, anto e ta bisa mi, Bay ta kiko nan a manda pa mi awe? Esei tabata e berespet, no, ku el a haya a base di un kos ku a susedé tres aña pasá. Anto ku den e tres aña despues nos a siña traha ku otro, nos ta respetá otro, e ta hasi su trabou korektamente, anto e ta de por fin despues di tres aña e ta haya e famoso papel firmá pa gobernador. Anto esaki ta e práktika di gobièrnu ku e públiko no konosé. Mi ta ekspresá esaki awe nochi. Esaki ta e problema grandi ku kasi no tin ningun departamento, mi ta reta nan pa nan bin dilanti, ku tin un proseso drechi di evaluashon di nan funshonarionan. Anto si nos ta kuminsá ei, ku elma bieu òf elma nobo, ya kaba nos ta drecha hopi kos. Pasobra nos tin un base ku nos por bisa un hende ke ta haya promoshon òf ku e no ta sirbi i ku nos ta buska un kaminda pa e sali for di servisio di gobièrnu. Anto esaki ta e kosnan básiko ku en bèrdat mester bai formulá nan di un manera mas fásil den e LMA. Pero tin hopi kos básiko den LMA ku ta kon keda manera ke ta. Pero mester tin e kurashi pa kuminsá ehersé, ehekutá e kosnan aki. Anto esei pa 34 aña mi no ta mira nan. Korekto. Un kos si nos tin di bisa, luna di yüni tabata 70% okupá, nos hotelnan okupá tremendo. Nos tin di bisa ku e isla aki ta keda bendishoná i simplemente nos ta sufri realmente di e un malesa eterno di ta den e bondatnan. Ku temponan berans bo ke sigui aktua komo si fuera kos ta bayendo bon. I mester bin kambionan, mester bin un kambio, mester bin un kambio di un kambio di ábito, mester bin un kambio di kustumber den henter e kuerpo di gobièrnu pa mira kosnan for di un otro ángulo, pa kuminsá mira kosnan di un for di un área komersial, kon un negoshi por drai efektivamente. E negoshinan ki for, si nan mester bai drai na e manera kon gobièrnu ta drai, tur ta kibra. No tin unu pa sobreviví un konsepto di funshonamentu asina. Bèbè mi no sa si bo ke agregá. Wak, ami ta haña ku bèrdat, manera ku lokual ku Leo ta bisa ku kaminda ku bo por traha algu ku Si e trahador ta incompetente, pa hues e ta wordo kita. Pero tambe tin bia nos a scucha hopi pa e parti comerciantenan ta question hopi pa locual ta trahador di gobierno. Pero bo wak e otro banda di comerciante. Pa djis menshoná un ku a kaba di sera su porta, un La Linda, no, ku a kaba di sera su porta. Tin trahadó a hasi 45 aña di servisio. Di servisio, el a kuminsá ku mínimo loon, el a kaba ku mínimo loon. Ful e 45 aña. Anto e kos ei tampoko ta kosnan ku no por. I bo ta haya hopi komersiante ta bèrdat cheap label, nan ta, nan, mai hopi di komersiante te hasta nan ta tuma ilegal. No, pa no tuma lokal, pero tambe bai puntra, si bai hasi un análisis kuantu di e trahadónan ku ta traha na komersiante, na e komersiante, si nan ta 50% di e forsa laboral ta den mínimo loon. I meskos ku No, i e pregunta, Bebe, esei ta un bon punto ku bo ta trese, pero mi ta kere ku e komersiante mester puntra si e minimum loon ku bo ta paga bo trahadó, si e por survive kuné. Eksakto. Pasobra hopi komersiante ta tuma e minimum loon ku esei ta e salario preskribí, mi ta kumpli ku lei. Pero bo sa masha bon ku e persona no ta make. Ami por komprondé ku un salesman, ami por komprondé un salesman por haya minimum loon pasobra basá riba lokual ke bende su entrada ta. Pero bo por bisa mi un won trahadó de dies, 15 aña i bo sa kiko, Rafael? Lokual mi a lamentá tambe na momento ku nan hasi kambio di e lei laboral ei, no no ta tin kaminda ku ora ku un trahador tin por ehèmpel den mínimo loon na momento di 5 aña di servisio e ta yega na tal rank, bo sa ku outomátikamente ku ora abo mester tum'é na trabou, no pero e trahador ki tin 15 aña e no ta supos di kobra, e ta supos di kobra mínimo loon plus, bij wijze van spreken. Bijvoorbeeld. Nos tin un par di sekonda di tempo. Pa bo siere rapidamente, Bebe. No, mi ta spera ku e kambio di gobièrnu ku nos ta bai tin awor aki e formashon, mi ta spera ku sano huisio lo prevalesé i mi ta spera ku pueblo mester komprondé kiko manera ku Leo a kabi bisa e daño ta hasi awor aki nos mester bai pag'é. Ke awor aki nan juist ta e kaminda ku e kartera ta bai preta. No, y si nos no ta despuesto p'esey, nos pais tampoco no bay bay adelante. Correcto. Sí, nos a caba di publica poco cifra cu nos ta kere cu nos economia ta bay hopi miho a base di cifranan di Banco Central y cu esey ta trece mas placa pa gobierno den aña aki otro aña. Esey no ke men cu nan mester bay gast'e, esey kier men cu nos tin mas menos placa pa fia e ora, entonces e ora e daño cu mester bin e aña aki y eventualmente na 2022 ta menos. Si tin kuminsá ku regla esei, anto ya nos por mira un mihó perspektiva. Mi kier a gradisí bosnan pa bosnan komentario. Danki Bebe, tambe danki Leo. Esperando di por tin bosnan un bia mas den programa. Na tur esnan na kas nos ta spera di por a informá bo i huntu ku nos nos por a analisá en bèrdat kiko nos pais ta pará dilanti di dje. Laga nos tur pensa positivo i en bèrdat ku ora ku nos por ekstendé un palabra di ánimo na nos gobernantenan, e palabra antikorupshon mester keda prevalesé i ku kisas nos por bula over di e opstákulo ei ku a hasi Aruba hopi daño. Danki pa mira i danki pa skucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kere.